Tia kisi anene kurwase omoche osunekase okungsana no konene kwanyale ko korekana anene ase sekta yobo sombi bwa matatu imeya omoche yosuneka ase chisako ibere gati yabo K-Trans nabo igo ksako eria ya nyambunua asako banyale ko bakungsana na kubwatekana neribaga erio lirike ase stage eyo yasuneka kolengana na gwatani anene ba K-Sako ni batebire anene stage gose tenelia boria bwanyambunua sako nigo bwanyale ko boko enekia buna bwanyale ko boko unereria esako eya K asaba tenene batebire ngabono K sako gose nigo yanyale ko egego chaka ase emyake menge yanyale ko bagigweta nabigone nyarire ko bageko ewali bagalia bene ase stage eyo yasune koroboti orwa senchiro bwikirano mosaki oito mangana Mildred Momanyi. Kobono esekta yobo sombi egenrete nemirimo yabo ya kiralituko iliyokoene kiabuna nkonyora bale endagera yabo ya kiralituko ono nigo okonsana kogenrete koene kiwa ase stage ya suneka imeyo muchobo songo gati chisako ibere echichire K-Trans amona nyambunwa sako ase bono bagoteba obutinili bwa nyambunwa nigo bokorekana kunereria K-Trans ase bagoteba nigo berusaranete ase sako ya nyambunwa ase obwasyo kubotarengeo na igo bagasoa K-Trans eyo yaberege kubairabuya korwa omwaka bw'ekiri 2015 no mogo ikabono buna abateneneri bakwerera ngo tuwakira litukuri rero tukwanera issue ya stage ya esake torabere ko since 2016 no twane jagete esa tonya tidishe byarengo kurumaega yarenge ya nyambuno yarenge mbe tekara tukarwese sake yo kwendo kuyiwa beto bari ngo bungake tubajage sake kurunga sunika transport sako natone chaka torasubwe n'abantu baito ngana ngoraiga twakane gitieke from 2016 mpaka rero itukuri rero yabe to kumisanga tochete account mumbwari oya to batenga to batamasagara effect emejande yabeire esa to terwetire besa insiemesa torrekana abantu bagwetiye ikibasa insiemesa nabagari korrekana jande abantu banyerenta n'abantu ba municipality tene na mahora abere kirigire abantu basunika bonse kiri abarire abantu basunika ekwanya abantu basunika igento ko boni kugamo no okobana abekira abantu abana bonse yamo twigwire sigweri tati nyinge bansi bose bukiba cyabo abandi babwino babagweruka nyambunu ekine kiba jande tigiyoka kiagera karanga kubeki mindebye se abantu karanga kwara almost 2 months ko bamiti de bonse kege stekiraro akwanda mangana maya na drivers ka contact babwente gwesiba babwente gwesibi lakini kwanyoranga bormoino gari babwata abantu bagochocha ndote ikisegia bega egende segie gojiraga iga mbagenda ngumbuga ari kwenda ko check ngatume vice chairman yane karara masakara papers ku 2017 muna tona gitege tieke goja tukatonga masakara ito bwate infect eto nyina na ki municipality ne ngao ne county ne ngao ongeri oyo mini to yonge manager yongeri oto chande ngikintambe sana muna jina ra chiro several times ngoma teto to chinchi su ne kae boronge endo to wale chigari chigo kore gas to ko none chichopa bono ga engo saba tokonya ase gati yabali abagokora egasi assistage yo nigo bagania esako ya nyambuna kunganya kurwa asayo ili kubacinga kicinyororo gokora emirimo yabo wana se myake yonse igora yaje de gusangiri besa nkwebol de garo myake yonse mwaji de igora ngakibono ngaimo sangiri ngaimo kobeka account yonere ngakimwacha geti ya obisiga ona de tenga kyo bisi jato jakanjo nejinde cyonse serikali batatenga ngakibaje de giramu elio gito bwatega iga gwatotagete abantu ababesa keriende barwegetiye kepi ekiagera ntoroji bukonya bagotokonya esage yakire igego tokonya no mweri bwo mwaka kwanyora tore gento twirana n'abana ase chinga kecho nigo bagania omugabana bwe county ya Simba arati kwasanania na kugayana enganiyo eba onere bekire kwa gire nyambunwa togosaba gwansira bono iga erusi gari goro nande chigari chicheto entete chiansa ko mokibosa totaikurwa ya stage iga ekiagara chibese chino chiatujandire nse iga pakya serikali ne yasona nirime intervene mangana ya tokore tumya wanza kore gasinse iga so gakinche ngosaba serikali yito Simba arati sore uturigererio tokonye kiagara ntuntu tagete none chigari kinoro chense iga ichibwata reas kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV Italiane Mildred Momanyi.